Aljo! To mi je kdo kaj rekel? Ja, gorik je. Kaki power! Motor! Alo, jebem ti sunce s krvom. Daj na tebe, Juli. Juli! I'm from Bosnia, take me to America. I really want to see Statue of Liberty. I can no longer wait, take me to Pičko mater. Juli, glej koliko točk imaš. Moj. Čak, potekno ima čak. Kako se že nisi žoge pipno? Aj za to. Daj kaj dela. No. Ama daj žoga. Koji bol? Ti dobro, Juli! Fuck you, stari, vric direkt. Juli. Jo, opa. Opa. Pa daj na mi, stari. Clip that shit, alo, clip that shit. Juli, da... Tu da mi ne bi dvakrat bumpno, veš da bi bumpno. Ja, izgovori. Fak sem demolišil enega. To imamo. Prav, Juli. Juli. Kak mislim, da si se dobo, alo, centrala? Nekde je trofeo. Premeno pika ni njegov. Ni, dobro. Pa bo pa pričal, prej kdo na mene. Drugo. Kaj? Noč, go! To, kako akcija. Pa se ne bi šlo nego smrete. Ne, moj prav. Bravo, Ilija. Ne, Juli. Idi, Juli. Idi, Juli. Idi, jaka. To. Idemo. Borovnica z Janezom, jebem ti mater. Pa ne vem, kako ime je. Daj gol, bravo, pička. Jao, kristaliziran drak. Jaka je peder, pa Juli, pa vsi. Vem ja, dosti su kao kurac. Prokleti kurac. Ja sam čekam prno, tak mikrofon si potisnuo tak da bo... Amo da je obrnite, amo da je obrnite. Da bi mu računalnik napisao what that smell. Ti jaz sposodim, Juli.
Je pa malo še imam. Je malo še imam. To je glih fora, jaz bi lahko jih vedno posodil, samo sem mogel danes jih vse porabiti, ker si pes navalil. Čuvajaka! Bravo, Blaž. Bravo. Štanga je. To dry. Daj mu jo! Zdaj sem rekel dry. Dojmo, kjera budala idiotka me je potisnila na boljše gol. Kjeri kreten, kjeri... Julio, jedi se. Jo! Pik! Jo! Ti si me vrit potisnil. Jojo je vedno kriv, če dobi kaj vrit kdo. Da, Juli, redi. Juli! Rej, redi! Juli, ti si grobljan, ti si grdi kot kota. Ajde, zdaj bomo jih premagali še enkrat. Nekaj rastovec, vse se vrt... Tako da se Zdaj si čuv, vrbi smo so takili. Jule, veš, da se to nikoli ne zgodi. To, Juli. Vaffanculo, vaffanculo. Vraćanje u obrambo potrijeno. Kaj si ti naredil? Kaj si ti naredil? Voglio, sad tako nazad bilo. Ajde. O, daj no. Brojka. Glej ga, spet se zabil me, da No, ne. Daj! To joka. Samo res Kje je žoga? Tu je. Ne, ne! Juli! Juli, to Juli! O, moj bog. I can't believe you've done this. Pusti Juli. Boka ili? To Juli! Najbolj brano. To je... Juli. Juli, detna Donom. Don. Damn, it feels good to be a gangster. Ah, fuck. Gol daj! Pa te si prežogi. Pa se ne znamo obrniti tak. Take my spells! Zdaj spet nekaj nazaj rekel. Alo, alo! Tu! A pa! Kaj se dareš? Amadej, ne zabijaj se ti v mene, ti... We want to win! Aljo! Aljo! Opa!
Aj, zdaj sem zasral. Ne! Amar, daj, kaj se ti samo zdaj furaš? Če ne znam, jaz sem Dice. You stole my boost! Oprosti, ampak mislim, da mu je vseeno. Ni. Pa ne, joj, če je premalo igrišče. Ne, kjer je me rukno. Drive! Juggernaut forever, zavedno! Like a drive me rukno. Ampak daj, ti igraj. Ne, se fokusira na Jaz govorenje. igram. Kdo me je zdaj žgal snedel? Pa tak dobro. Ljudje! Si me! Ti mene. Kam je obišel? O, Julija je nazaj. Julije! Idi po kahlo. To. Ajde, kontra, gremo. Ja, Daj mi not! Not mi! To. To. Glej zdaj. Dum! Nekdo mi. jaz. Daj me, gremo vsi v gol not! Pa ve, ej, vidiš! Tako za... Why you score goal, Lomas, motherfucker? Fuck ja, vžgi mu v glavo. Gol! Ni to gol. Pa ti, Ne, pazi! Ne! Julio! Ovo se na kameru fokusiral, ne? Julio, autogol si dal. Hranim se, v glavo si delam. Juli, ga lahko žnem? Kaj si čul? Ga lahko žnem, Juli? Vprašaj, če ga, če ima... Lahko, ne. Glej, zdaj bo Amadej prišel na glej, zdaj bo... kak sem bil! Kako si bil, Majke? Joli, mi s Benzikom se pravi družimo, veš? Tvoj zvočnik smo dali tvoj smeh. Čakaj se malo. Kaj to sem jaz? Ja, Ne, matka, ki smo tam srečali, valjda so ti. tako stojiš. Samo je, stari! La la, smelly poop stinky, smelly poop funny, poop funny. Stari, jaz sem mojo bivšo profesorico uničil, ker mi je rekla, če kaj pogrešam šolo, pa njo, pa sem rekel ne. I love cabriolet in mine and ours. Not like this, not like this, not like this. Kaj? Če štirje, Zgubljamo! če štirje, šla žoga. Majke, mi vsi smo bili. Lore.
zakaj piše connecting Steam account? In zdaj bi lahko dali free! Ne! Pusti, pusti! Ja pa! Je gosta si ti stari, je? Ja, tu sem si ti zadr pusti, pa si pustil, pa ja pa. Gle za to! Nič se ti ne straši, Blaž, vse je pod kontrolo. Kontrole nema, pazi. Ne, Blaž. Okej. Zdaj, Blaž, to je bilo smrtno nevarno. Jaz bi si lahko dal alkohol. Ja, to pa ne vem, jaz kriv. Kak nis? Aha. MP jaka. Kaj na MP jaka. MP jaka, glej to, kaj smo, potisnil sem ga pred gol not. A, tam. Če ni te bilo nikjer. Kaj si ti slep, kaj ti Pa klipam? kaj si ti slep, kaj ti klipam? Blaž, zakaj ješ mikrofon? Zato, ker je delicious. Halo, zakaj ni zvoka? Le. Pa, kaj je to? Juli, kaj delaš? Kako se ima gol dalo? Kam gre to? Pa ji... Kaj je to zdaj? Lašaš mi, da on malo jez. Aha! Delam! Pravi. Oh, pardon. Pa umakni se, ko šutam žogo! Ja, Ja! A tam ni gol, dobre. Pa id! Ma kaki majmun! Zakaj to zajezdil? Opa. Kaj še mu dali gol? Ne. Kako si to zgreš? Gremo še eno.